Bueno, anoche hubo un tormento en mi casa, culo, y me quedé sin techo, hermano. Mira. Se peló el techo por todos lados, culo, y se mojó todo un quilombo, todo mojado, todo hecho pedazo. Se cayó el tanque, está todo hecho verga, mira. Mira las chapas, las encontré, estaban a 2 cuadras, hermano. Las tuve que ir a buscar a 2 cuadras. Mira, se llevó ese árbol gigante, culiado. Mira cómo quedó la pantalla solar, boludo. Hecha pedazo. Porque acá no tenemos con luz solar. Se la llevó la mierda. No saben lo que fue una locura, boludo. Allá están trayendo más chapas mis hermanos de la concha de la lora.